Helo, Ifon dwi i, a dyn ni'n mynd i edrych ar ei Sylfaen Uned 6, adolygu ac ymestyn, sef edrych yn ôl ar beth dyn ni wedi dysgu hyd yn hyn. Dych chi'n cofio yn Uned 2, dysgwn i'r patrwm, dwi'n nabod rhywun sy'n. Dyn ni'n mynd i ymarfer y patrwm eto. Atebwch y cwestiynau'n gadarnhaol in the positive. Er enghraifft, dych chi'n nabod rhywun sy'n actio ar y teledu? Ydw, dwi'n nabod rhywun sy'n actio ar y teledu. Eich tro chi. Dych chi'n nabod rhywun sydd wedi bod yn Affrica? Ydw, dwi'n nabod rhywun sydd wedi bod yn Affrica. Dych chi'n nabod rhywun sy'n hoffi cyrri poeth? Ydw, dwi'n nabod rhywun sy'n hoffi cyrri poeth. Dych chi'n nabod rhywun sy'n gwylio S4C? Ydw, dwi'n nabod rhywun sy'n gwylio S4C. Da iawn. Nawr, yn Uned 3, dysgon ni baswn ni. Beth am ymarfer y patrwm eto? Beth fasech chi'n wneud? Er enghraifft, ar ôl bwyta cyrri poeth, baswn ni'n yfed dŵr. Eich tro chi. Ar ôl dod adre o'r gwaith, baswn ni'n ymlacio. Ar ôl ennill 10 punt ar y loteri, baswn ni'n prynu tocyn arall. Cyn coginio i'r teulu, baswn ni'n siopa bwyd. Cyn mynd i'r gwely, baswn ni'n brwsio dannedd. Da iawn. Iawn. Yn Uned 4, dysgon ni taswn ni'n gyfoethog. Ymatebwch respond i'r brawddegau gan ddefnyddio'r patrwm tasai gyda fi neu taswn ni'n. Baswn ni'n mynd i Lundain. Baswn ni'n mynd i Lundain tasai car gyda fi. Baswn ni'n prynu car newydd. Baswn ni'n prynu car newydd tasai arian gyda fi. Baswn ni'n teithio'r byd. Baswn ni'n teithio'r byd taswn ni'n ennill y loteri. Baswn ni'n mynd i'r traeth. Baswn ni'n mynd i'r traeth tasai hi'n heulog. Yn Uned 5, dysgon ni sut i ddweud I was born. Ces I fy ngeni. Beth am ymarfer y patrwm? Atebwch y cwestiynau. Byddai'n ateb y cwestiynau hefyd ar ôl i chi ateb. Ble ces ti dy eni? Ces I fy ngeni yn Aberystwyth. Pryd ces ti dy eni? Ces I fy ngeni yn yr haf. Ble ces ti dy fagu? Ces I fy magu yn Wrecsam. Ble cafodd eich ffrind ei eni? Cafodd ei eni yn Sir Benfro. Ble cafodd eich ffrind ei geni?
Cafodd hi ei geni yn Sir Benfro. Cofiwch, gyda e a hi a'r patrwm yma, rhaid treiglon briodol. You must mutate appropriately. Ble cafodd eich rhieni ei magu? Cawson nhw ei magu yn Aberhonddu. Mae un peth newydd yn yr uned yma. Y llall, y lleill. The other and the others. Y llall, y lleill. Enghraifft, mae un plentyn yn yr ysgol. Mae'r llall yn y brifysgol. Beth am orffen y brawddegau gyda'r geiriau yma? Edrychwch ar y lluniau. Mae un llyfr ar y silff. Mae'r llall ar y bwrdd. Mae un ci ar y traeth. Mae'r llall yn y tŷ. Mae un car yn y stryd. Mae'r llall yn y garej. Ac wedyn y lleill. Nawr gawn ni ymarfer y lleill. Mae rhai pobl yn gwylio'r bêl-droed. Mae'r lleill yn gwylio rygbi. Gorffennwch y brawddegau. Mae rhai lluniau yn y bocs. Ble mae'r lleill? Mae'r lleill ar y wal. Mae rhai llyfrau ar y llawr. Ble mae'r lleill? Mae'r lleill ar y silff. Mae rhai plant yn gwylio cartwnau. Beth mae'r lleill yn hoffi? Mae'r lleill yn hoffi ffilmiau. Mae rhai pobl yn gyrru ceir mawr. Beth mae'r lleill yn gyrru? Mae'r lleill yn gyrru ceir bach. A dyna ni am uned 6. Diolch yn wylio. Hwyl fawr.